Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde bugün yayını. Bu dört kün içinde yüreklerimizde yüz bergen adiseler, raatsız duyğularnı epimiz yaşaymız ve köremiz ki, nasıl adaletsizlikler Vatanımızda yüz bere. Ve tünevin, tünevin, tünevin mahkeme olıp keçti ve bizde Mahkemeden Nariman Celâlnıñ çıqışı bar, keliñ seyir eteyik, soñra yayınımıznı devam eterik. Во-первых, очень большая благодарность всем, кто за меня и за ребят переживает. Я думаю, ни у кого нет сомнений, что обвинения абсолютно ложные, связаны с моей журналистской и публичной политической деятельностью. И а, это еще раз доказывает правоту того, чем я занимался, и не только я. Вот. И всем передаю большой привет. У меня все в порядке, держусь. Справедливость все равно восторжествует. И обязательно друг друга поддерживают. Nariman Celâlnıñ faaliyetini, yapqan işlerini, adalet, adaletke nasıl yanaşqanını bütün bizim vatandaşlarımız bile ve Nariman Celâlnı ürmeti o qadar büyük ki, ve biz köremiz ki, olğan habala, onı nasıl haba, nasıl adaletsizlikler o içün yüz bere ve diger vatandaşlarımız içün neler-neler yapıla, bizler bugün epimiz köz etemiz. Nariman Celâl degende bu insan tilimiz aqqında, Vatanımız aqqında daima tüşüne edi, qayğıra edi ve bir çoq güzel leyhalarnı yapmağa tırışa edi. Olardan biri Luğat leyhası. Aynı anda bu leyha üzerinde o ayta, Serbestlik bu nedir? Keliñ seyir eteyik. Одни говорят, эй, вы что, в Крыму совсем хвосты поджали? Боитесь показать свое несогласие, миритесь с несправедливостью, молчите, когда нужно говорить. Скоро мир поверит в то, что крымские татары довольны нынешней жизнью. Восторгаются Тавридой, развивают новый бизнес, торжественно провожают детей служить в российскую армию, устраивают концерты и ярмарки. Им отвечают – вы сбежали и уже не понимаете, каково это жить сегодня в Крыму. Каково это ждать, что к тебе рано утром в дом начнут ломиться вооруженные люди. За честное слово могут уволить с работы, разрушить бизнес, посадить в тюрьму. Вы не можете указывать, как нам здесь жить. Вот вернитесь и сами делайте то, чего ждете от нас. И этот диалог повторяется изо дня в день, из года в год. Он легко увлекает нас. Стороны находят новые аргументы в свою защиту, десятки лайков, репосты и комментарии. Мы без сожаления бьем болевые точки друг друга, обвиняя кого в трусости, а кого в бегстве. Но большинство из нас боится признать, что наш оппонент в этом споре может быть и прав. Ведь то, что наш собеседник живет в иных обстоятельствах, не подвергнут нашим рискам, но и не имеет наших возможностей, не делает его автоматически неправым. Не стоит забывать, что мы по обе стороны адаптируемся к обстоятельствам. Мы перестаем замечать уродство, проникающее в нашу жизнь, остро реагировать на него, начинаем принимать его как норму жизни. Соглашаемся на общество недостойных людей, лицемеров и лжецов. Более того, к нас к этому активно подталкивают, стирая моральные границы и поощряя предательство собственных убеждений. Мы позволяем себе насмехаться над слабостью другого, даже не попытавшись узнать ее причину. Мы начали радоваться неудачам и ошибкам друг друга, лишь бы оказаться правыми. И окрик со стороны вполне может помочь осознать нам, что мы стоим не на твердой земле, а стремительно погружаемся в трясину. Не стоит забывать ставить себя на место тех, к кому мы так категорично апеллируем. В своей погоне доказать правоту мы можем окончательно разорвать связующие нас нити, чего и добиваются наши недруги. Гораздо правильным и полезным было бы использовать возможности друг друга. То, чего не можете вы, могут они. То, чего нет у них, есть у вас. Нам давно пора научиться достигать синергии, умножать наши возможности и энергию. Но для этого необходимо научиться вести правильный диалог. Nariman Celâlnıñ çıqışı olğan edi. Men bellesem, er kezni bu çıqış pervasız qaldırmadı. Ve şimdi bizlernen canlı bağımızda Qırım ailesi merkeziniñ reisi Anife hanum Kurtseitova. Selâm aleyküm, Anife hanum. Aleyküm selâm, Elmaz. Anife hanum, olğan vaziyetni mına biz köremiz, Qırımda nasıl vaqialar yüz bere, siziñ izaatlarıñız nasıl olur? Aslında, elbet, bu haç kün epimiz pek raatsızmız. Nefes almay bile zor desem de olur, çünki bizim vazifemiz, qırımtatar halqınıñ vazifesi zaten zor edi, amma bu haç kün daa başqa bir yañı sayfa açılğanı köremiz ve, elbette, qasevet etemiz ve güzel İnsanlarımızı kene de apishanelere aldılar. Aytmağa çoq zor. Nariman Celâlnen ne vaqıt tanış oldıñız? Nariman ağanen çoqtan tanış edik, amma o qadar yaqın degil. Lâkin dört yıl evel Böyle bizim aktsiyalar başlamaq ögünde onnen daa böyle güzel tanış oldıq ve aslında bu el yardımı aktsiya, Qırım ailesiniñ azırlağan aktsiyalardan bu beraberlik yapqan edik, beraberlik er vaqıt azırlağan edik ve bütün sualler, kerekli, ne kerek yapmağa biz er vaqıt Nariman ağanen laf etken edik ve elbette tanış olğanımız içün, güzel tanığan içün ve samimiy insan içün bugün yüreklerimiz yana. Men isteyim aytmaya, eñ soñ körüşmemiz oldı 23 avgust Qırım platforma kelgen vaqıtte. O zaman Qırım platformanıñ binası açılğan edi ve o künde biz beraberlikte yarım kün oldıq ve fırsat oldı çoq laf etmege. Aslında er vaqıt Nariman ağanen laf etseñ, er bir sözü o qadar önemli, o qadar halqımız içün kerekli sözler, işler ve men alâ o kündeyim, 23 avgustte, çünki o, men bilesem, ağnar edi ve biz epimiz ağnar edik, ne oldı, ne olacaq edi ve nasıl yolumız daa küç olacaq edi. Amma soñra savluşqan zamanda, savuşqan zamanda er vaqıt kibi men Nariman ağa ayttım, pek qorqamız, siz şimdi qaytacaqsız, ne olacaq, yüreklerimiz pek ağrıy. Amma Nariman ağa maña söyledi, men endi özüm içün qararlar çoqtan beli aldım ve biz epimiz Çalışmaya kerekmiz. Sizler mında Kiyevde yapqan işleriniz, önemli işlerinizi devam etiñiz. Biz anda Qırımda. İç bir vaqıt işlerinizi qaldırmañız. Mıtlaqa devam etiñiz. Bu eñ soñ sözler edi ve bugünki künde maña eñ çoq ruh bergen sözler bu sözlerdir. Anife hanım, Bizim diger vatandaşlarımız, vatandaşlarımız da, olarnı da qabaatladılar, bu Aziz ve Asan Ahtemovlar. Ve bilesiz, bizim cemaatımız olarnı tanıy, ayta, nasıl bu olarnıñ güzel aile başları olğanlarını, ne qadar Qırımnı sevgenlerini, er kes bunı ayta. Ve asılında mına Ukrainada yaşağanlarnıñ, şimdi diasporamızda Yaşağanlarnıñ sesleri nasıl olmalı? Sesleri küç olmalı kerek, ebet. Amma men bilesem, halqımızın da sözü küç olacaq. Qırımda men, men elbette ağnayım, biz Qırımda degilmiz. Anda laf etmege çoq zor ve epimiz nasıl alını olğanı bilemiz. Amma kene de Sözümiz da küçlü olacaq. Bizim ana-babalarımız, qartbabalarımız böyle küreştiler. Küreş olmasa edi, Qırımğa iç bir qırımtatar kelmez edi. Onıñ içün birinciden susmaq mümkün degil. Bazı bu künlerde tek men degil, başqa da insanlar bunı köre ve bizim halqımıza da bunı aytmaya isteyim. Soñra, elbette. Ukrainada, başqa devletlerde sesimiz küç olacaq. Şimdi men bunı kesin bilmeyim, amma bir qaç devlet endi muracaatlarnı yazdılar, kösterdiler. Amma, elbette, daa küçlü olacaq bizim devletimiz, Ukraina sesi eñ küçlü olacaq, çünki qırımtatar halqı, tamır halqı. Misal içün, menim bilgen bunda Ukraina semetdeşlerimiz bu üç kün içinde o qadar çoq telefon açtılar. Neler yapmaya kerekmiz, nasıl yardımcı olabilir? Men bilesem, Ukraina halqı endi daa çoq qırımtatar halqı içün bileler ve haberleri bar ve qasevetleneler. Misal olaraq, burada bir şeer bar, Fastov şeeri, onıñ müdiri, siz bilesiñiz ki, o er zaman çeşit tedbirler qırımtatar halqı içün yapa ve bizim bayraqmız şeeriñ içinde asılı ve o da telefon açtı, men qırımtatar halqnen beraber, men kelecem, neler yapmaya kerek ol, anı da söyledi. Bunıñ içün men bilesem, bütün dünya öz sözüni aytacaq. Bütün dünya bizim semetdeşlerimizi apishanelerden çıqarmaya kerek. Biz buna işanamız, ümüt etemiz. Anife hanım, bilesiz, halqımız arasında pervasız insanlar da bar. Öyle insanlar bar ki, olar asılında bir şey körmeyler, bir şey bilmeyler ve Olar arasında manqurtlar da bar. Mına biz şimdi içtimaiy ağlarda biz köremiz, olar çıqışlar yaptılar, olarnıñ kanallarında. Bu insanlar aqqında ne aytar ediñiz ve böyle kibi insanlarğa bizler qarşılıq bildirmek kerekmizmi? Elmaz hanım, bu da bir yanıq bizler içün, men bilesem, ayıp ve masharalıq. Çünki men de kördim, men de oqudım. Men bilesem, böyle bir muradacat olacaq bütün halqımız içün. Sevimli ana-babalar, qartanalar, dedeler, o qadar aşıqıp-aşıqıp balalarıñıznı oturğızıp, bizim qırımtatar tarih aqqında laf etiñiz, añlatıñız. Böyle küreş olğan, milliy küreş aqqında aytıñız lütfen. Bizim balalarımız añlaycaq, böyle çeşit efirlerde, rus telekanallarda ayıp-ayıp şeyler aytmağa masharalıq. Bu er bir qırımtatar insana aytmağa isteyim. Çünki men onı oquğanda bile betim qıp-qırmızı ola. Siz, ana-babalar, nasıl bunı, buna destek veresiz, nasıl bunı köresiñiz, neler içinde var o zaman, men bilmeyim. Ve asılında mına milletimizge ve bugün bu repressiyalarğa oğrağanlarnıñ ailelerine ne aytar ediñiz, nasıl destek sözler bildirer ediñiz? O qadar qıyın bir şey aytmağa, çünki bizim bütün apishanelerde olğan bizim semetdeşlerimiz, menim içün bu bizim qaramanlarımız. Onıñ içün er bir aile, aile qaraman aileler. Çünki siziñ evlâdlarıñız, siziñ semetdeşleriñiz, siziñ balaçıqlarıñız, torunlarıñız, qardeşleriñiz o qadar özüni Güzel kösterdiler ve men er vaqıt bunı aytam, men gururlanam qırımtatar halqınıñ bir parçası olmaq içün, men pek gururlanam. Ve siz de küçlü olacasıñız, bütün halq siznen beraber. Böyle eki-üç kün Öyle duyğularımız var, nefes almağa zor ki, sanki biz epimiz bu apishanelerde aslı. Aslında biz epimiz andamız. Nasıl da serbest burada yaşasaq, yüreklerimiz raat degil. Onıñ içün, ürmetli bizim semetdeşlerimiz, sizge küç-quvet, qaviy sağlıq, iman olsun. Biz epimiz sizden beraberlikteyiz. Siznen bütün böyle qasevetlernizi bölemek isteymiz. Alla sizge sabır versin. Çoq sağ oluñız, Anife hanım, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bizim biznen Qırım ailesi merkeziniñ. Reisi Anife hanum Kürseitova bağlanğan edi. Ve şimdi biz endi kördik, nasıl bizim Aziz ve Asan eki Ahtemovlarğa, bu eki doğmuş qardaş, olarğa olar nasıl azaplar çektiler ve olar bu azaplarnıñ neticesinde olarğa ne ayttırmağa mecbur ettiler, keliñ seyir eteyik. Меня зовут Ахтемов Асан Исламович, 1989 года рождения. Добрались мы до Херсона на простом рейсовом автобусе. Оплатили проезд, пересекли спокойно границу. Нам сказали, что хотят ну, вот так сделать плохую вещь с газовой трубой. Ну, подорвать газовую трубу. Где? В селе Перевальном. В квартире они нам показали взрывное устройство. Рассказали про него, как им пользоваться. Устройство должно было сработать в течение 4-5 часов. Позже я был на работе, и в часов 12 дня мне опять же позвонил Саид и сказал, все сработало. Сказал, что там куча людей и ищут неизвестных. Просьбы с их стороны были удалить все переписки. И когда ну, сказали, когда вы будете ехать туда, оставьте телефоны дома. Я Азиз Ахтемов Азиз Эскендерович, 1996 года рождения. Спустя где-то 2-3 недели они нам отправляют это взрывающее средство. После этого где-то в конце июля нам приходит сообщение, отправили координаты. Газовой трубы находятся в Перевальном. К приезду мы оставили машину под мостом, где до цели оставалось 100 метров. Biz kördik, olarnıñ yüzlerini qapattılar ve köresiz, nasıl bizim vatandaşlarımıznı çekiştirip-çekiştirip neler aytmağa mecbur eteler. Ve bilesiz, bizlernen şimdi canlı bağımızda olarnıñ dostları bar. Bugün bizlernen canlı bağımızda Rolan Osmanov. Selâm aleyküm, Rolan bey. Selâm aleyküm, Rolan Selâm bey. aleyküm, Elmaz hanım. Rolan bey, biz şimdi kördik, ve siz de, men bilesem, kördiñiz bugün em Asan, em Aziz, olarğa neler aytmağa mecbur ettiler. Aslında bu balalar aqqında ne aytar ediñiz? Men şimdi, men bugün sabahtan kördim bu video. Biz bekledik bu videonı, ep bir ola bu nasıl eki kün onda tutqan, tuttılar bu balalarnı ve olardan, nasıl aytayım, urıp çıqardılar bu lafları, aytqan lafları. Biz onı bekledik ve amma bu video ep bir onı baqıp olarnı qabaatlamaya ister ediler, amma biz inanmayıq oña. Bizim balalar böyle şeyler iç yapıp olamaylar ve yapmadılar. Amma balalarğa ne isteyim aytmağa, onda tutsınlar özüni ve bu nasıl aytayım, rusça aytayım, надо пройти через эти испытания, там, я понимаю, как там сложно им приходится, через что им пришлось пройти, что им пришлось сказать такие слова, такое признание. Не зря к ним не подпускают адвокатов, и двое суток их держали в подвалах ФСБ. Ну что ж, я думаю, все-таки все прояснится со временем, и наши ребята, я думаю, рано или поздно выйдут на свободу. Rolan bey, a ya aslında Asan, Aziz insan olaraq olar nenen oğraşa ediler? Bu balalar aqqında ne aytar ediñiz? Nasıl siz tanış oldıñız olarnen? Biz Asanen tanış oldıq, o redaktsiyada çalışar edi. Biz Avdet gazetasında. Biz o vaqıtta onen tanış oldıq, pek yaqınlaştıq, öyle, nasıl aytayım, очень порядочный человек, никогда не обманывает, семьянин, двое детей. Держит свое слово. А с Азизом мы меньше были знакомы, ну, были знакомы, поскольку несколько раз пересекались, как с его двоюродным братишкой. Ve men siz bugün bir videonı derc ettiñiz, men kördim, nasıl siz beraber Sudaqqa barğanda, Asannıñ üstünde öyle kölmek bar edi, kölmekniñ üstünde Ervin İbragimov bar edi, demek, bu bu siziñ dostlarıñız öyle pek vatanperver edi, yani bu olğan vaziyetke olar lâqayt olmağan insanlardan edi, öylemi? E, ebet, ebet. Ve sizni de qabatlağan ediler, mana siz mahkeme yanına çıqqan ediñiz, bu protsessler nasıl olğan edi? Bağışlañız, eşitmedim. Sizni de qabatlağan ediler, siz de mahkemege çıqqanda, sizni de mana avtobuslarğa yüklediler. Bu aqqında tafsilâtlıca ikâye etiñiz. E, biz onda toplaştıq, o künü, olarnı alğan künü, ve kimse bilmedi, qayda o balalar, ne olarnen ola, ne olarnen yapalar. Amma, amma, bilesiñ, biz episiler bildik, o, onda Franko, Franko soqağında, bulvar Franko soqağında, olar onda içinde, içindeler. Ve biz onda toplaştıq, ondan, olardan soramaya, olardan, nasıl aytayım, у них, от них хотели услышать ответ, действительно, там ли они находятся и что с ними творится, потому что с ними не было связи, двое суток не было известно об, о, о, об их судьбе. Поэтому мы там собирались, собиралось ну, порядочное количество людей, и, видимо, мы им начали мешать, вернее, там позже, как выяснилось, после того, как нас всех увезли оттуда, погрузили в автобусы и развезли в РОВД, целью этих задержаний был вывоз из здания ФСБ наших ребят. Как только нас развезли по РОВД, с, с территории ФСБ выехала тонированная, тонированный автомобиль и вывез в неизвестном направлении наших наших соотечественников. А расскажите сам процесс задержания, какие вам вопросы задавали? Брали ли у вас отпечатки пальцев? Сам, сам процесс самого задержания, там никаких вопросов не задавали, просто всех, всех, кто находился, кто даже там было, были пару человек, которые проходили мимо, просто всех загружали в автобусы и увозили. В, уже у следователя, когда с нас просили объяснительные, с нас требовали, хотели взять дактилоскопию, ну, это отпечатки пальцев, на вопрос, и что интересно, на вопрос, а могу ли я от них отказаться, они мне ответили, что нет, не могу. Ну, тем не менее, я отказался. И нас продержали там больше, больше установленного, положенного времени даже по законодательству, это 6, 6-6,5 часов, хотя по законодательству более трех часов они просто не имеют права нас держать. Ну, Allağa şükür, все вышли, кроме двоих. Двоих это братишка Асана и babası Азиза. Почему? Их задержали по статье, по статье неповиновения. Якобы они убегали при задержании, там, сопротивлялись при, при загрузке их в автобус. Хотя я, это, я там был, я их видел, ничего такого не происходило. Угу. Вы считаете, что их намеренно задержали? Не было. Вы считаете, что их намеренно задержали? Отца, брата? Да. Угу. Угу. А, расскажите, а как вообще в таких ситуациях, кто попадает, как нужно себя вести? Нужно ли вот, э, требовать адвоката? Вот как нужно себя вести в таких ситуациях, если ты попадаешь, вот, э, если тебя задерживают? Ну, когда тебя задерживают на улице, во-первых, э, сопротивляться не стоит, но было бы хорошо зафиксировать вообще поведение. Это их поведение, то есть что они говорят, что они требуют, как себя ведут. Если есть камера, обязательно это нужно снимать. В, уже у следователя, у следователя не следует ни единому их слов, слову, их работа отработать с вами и взять с вас максимальное количество показаний. Конечно же, можно, можно даже объяснитель, не можно, а нужно даже не давать, даже объяснительно, без адвоката, если и не бояться того, что нужно будет ждать. Обычно они и пугают тем, что вот мы тебя будем сейчас держать там сутки двое, ты будешь сидеть, ты нам все расскажи, и мы тебя отпустим через час. Ну, это во многих случаях это работает. А с, а, с задержанными они дают показания и их все равно задерживают там на сутки двое, а еще если какие-то показания, то там светит. Лучше быть готовым уже к тому, что ты там, если туда попал, и что ты там проведешь определенное количество времени, лучше потратить его а, не на а, то, что ты будешь давать объяснение, а на то, чтобы ждать адвоката. Угу. Расскажите о вчерашних процессах. А, как вы вчера собирались? Были ли какие-то препятствия? А, мы вчера собирались э, в парке у самого здания суда. Ну, там было большое количество а, Росгвардии, вот в такой же форме, как вы сейчас показываете на экране. Милиции было большое количество, так что мы собирались в парке рядом, а, следили, ждали, когда привезут э, задержанных. И, и ждали комментариев э, адвоката. Угу. А вы, вам удалось увидеть Наримана, Асана? Вот, э, что, как, как, как это происходило? А, сзади, позади здания суда есть дворик, э, дворик э, с решетчатым забором, а, в который, в который заехали два автомобиля. А, мы поняли, что это привезли, привезли вот наших, наших ребят, наших соотечественников, и ждали, эм, чтобы хотя бы на несколько секунд увидеть их, когда их будут заводить и выводить из машины в здание. Нам удалось их увидеть. А Азиз и Асан были очень подавлены, это было видно, они даже голову боялись поднять. А, ну, Нариман, Нариман ağa, он видно был, что он более, более в стойком моральном состоянии или давление на него в связи с статусом было на него меньше, или он, или, скорее всего, он просто более стойкий. А, поэтому было видно, что состояние моральное у него было лучше. И э, в этой ситуации, вот в сложившейся ситуации, еще, кстати, будет один вопрос все-таки, э, еще, еще будет один вопрос, знаете, среди наших соотечественников, qırımtatar tilinde sizge aytayım, öyle insanlar bar ki, olar manqurt sıralarına kireler, belkim siz içtimaiy ağlarda köresiñiz olarnı, böyle insanlarğa bizler nasıl davranmaq kerekmiz, neler yapmaq kerekmiz, yazmaq kerekmiz, fleşmoblar yapmaq kerekmiz, nasıl olarğa qarşılığını ya da qulaq asmamaq kerekmiz, siziñ fikiriñiz nasıl olur? Böyle böyle adamlara fleşmob, fleşmob da хорошая тоже ne aktsiya. Aslında siz kördiñiz, e, neler oldı, mına olar öz kanallarda neler neler bizim milletimiz içün aytalar. Manqurtlar. Men bilmeyim, men, men bu sualden şimdi tekarançik uzaqlaşayım. Men kommentariy. Ya milletimizge mına böyle vaziyette nasıl tilekleriñiz olur ve bizim mına şimdi, şimdi mabus olğan aileleriñiz, ailelerge ne aytmağa ister ediñiz? Сейчас нам надо активироваться. Сейчас нам нужна, нужна поддержка тем семьям, мужья, сыновья которых попали в, в этот прессинг. Сейчас нам нужно максимально поднимать эту ситуацию в информационном поле. И, и всеми силами, всеми возможными силами пытаться их оттуда выдворить. Çoq sağ oluñız, Arlan bey, biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizler yayınımıznı devam etemiz. Bizlernen canlı bağımızda faal Rolan Osmanov olğan edi. Şimdi ise men tekrar hatırlatmaq isteyim, Aziz ve Asan Ahtemovlarnı diversiyada ve Nariman Celâlnı sanki olar diversiya yapqanını qabaatlaylar ve biz köremiz, olarnıñ dostları ve bütün milletimiz bu insanlarnı tanıy ve Nasıl, nasıl bu bizim balalarımız, nasıl vatansever balalarımız olğanını er kes bunı devamlı ayta ve şimdi Elmaz Qırımlı, o da, o da bu balalarnı tanıy, keliñiz onı seyir eteyik, onıñ izaatını seyir eteyik. Asan menim yaqın sadıq dostum. İnsaflı, merametli, vetanperver insan. Qırımnı pek seve, halqımıznı pek seve. Eger yardım kerek olsa, qol tutmağa azır. Azizni de tanıyım. Aziz Asannıñ qardaşı. Pek yuvaş, vetanperver oğlan. Ya znаю, что Асан и Азиз никогда не отказались бы добровольно от своих адвокатов. Асан и Азиз никогда не, об... не опустили голову. Но вчера, когда их выводили из автомобиля в здание Киевского суда, где проходило заседание, у них были опущены головы. Они очень подавлены. То, что к ним применялись пытки, это не мои предположения. Я знаю, что так и было. Я знаю, что они добровольно никогда бы себя не оговорили. Я знаю, что они никогда бы не отказались от своих адвокатов. Я знаю, что они бы никогда не подписали Elmaz Qırımlınıñ izaatı oldı. Mına, epimiz köremiz, nasıl vaqıt, nasıl vaqıtta halqımız yaşay ve nasıl deşetler bizim ailelerimizni qaplap ala. Ve bizlernen canlı bağımızda bizim ürmetli ocamız, filologiya ilimleri namzeti Raneta oca Gafarova. Selâm aleyküm, Raneta oca. Aleyküm selâm, Elmaz hanım, ATR kanalımız. Sağ oluñız, Raneta ocam. Raneta ocam, mına bu dört kün içinde yüreklerimiz raat degil. Siz olğan vaziyetlerge nasıl qıymet keser ediñiz? Bu kederli künlerde, ebette, bizim acı künlerimiz. Bizim halqımız, ebette, daima alışqan böyle şeylerge, deymiz. Amma o, er böyle olay ve vaqia biz içün bir böyle fırtına ola, bir saldıruv ola, onı söyleyim. Çünki yüreklerimiz yana, çünki olar bizim soydaşlarımız, bizim qardeşlerimiz ve bizim milletimizniñ yigitleri. Ve, ebette, Bir qırımtatarman böyle şiy olsa, o tek qırımtatar, bir qırımtatarğa ait degil, bütün milletke ait bir şiydir. Çünki tünevin birisi Feysbukte bek güzel şiy ayttı, Nariman Celâlovnı bugün hapiste ve oğa mahkeme qararını çıqaralar. Ve biliñiz, o tek Nariman Celâlnı doqunmay, o bizim halqımıznı mahkemede tutalar demek. Kerçek, bu doğru bir sözler. Önceden bir şiirni oqumağa isteymen, soñ bir sobetke, çünki şimdi ondan önce men siziñ programmañıznı baqtım, Elmaz hanum çıqtı, Rolan Osmanov, maşallah deymen bizim insanlarımızğa, çünki böyle cesürlikmen açıqtan-açıq böyle şeylerni aytqanına, elbette, tek menim, men başımnı egeymen. Yaqında bek çoq İdris Asaninniñ şiirlerini oqudım ve kerçek bu dört künniñ içinde bir şiir daima aqlımda tura edi. O şiir sanki bugüngi kününi ve bugüngi olaylarıñ içinde yaşağan bir şiirdir. Amma İdris Asaninni bilesiñiz, o bizim milliy areketçimiz, bek cesur insan ve efsane milliy areketçilerden birisidir. Bu şiirni eki biñinci yılında yazğan şiiridir. Baqıñız, yigirmi, ne qadar, on bir yıl keçti, amma bu şiir bugüne qadar öyle aktual. Şiiriñ adı, Ey yigitler, cesur oluñız. Ey yigitler, cesur oluñ, qoqla olmañ yat qolunda. Tüşmen şaytan tuzağına küreşken halq oğrunda. Arslanlarğa qorqu bermez yol yaqqan ürgen itler. Bizge örnek Noman Amdi kibi eren em şiitler. Ey yigitler, cesur, cesur olun, nege kerek boş söz bizge, yurt oğrunda küreş bugün boyun borcu epimizge. Er nefeste millet aqqı olmalıdır eñ muqaddes, Vatanım dep küreşken yigit insan qorqu bilmez. Lânet olsun küreşim dep öz nefise satılğanğa, duşmanlarnı sevindirip qardaşlarını aytılğanda. Ey yigitler, yigit demek aq niyettiñ qaytmağanlarğa, men geminiñ qurtarardım dep çetten forsa satqanlarğa. Ey çoralar, arslanlar olun, arslan edi dedelerimiz, dedelerday evlât borcum ana yurtqa biz tölermiz. Kerçek, bu şiiriñ er sözünde bugünge olğan vaqialar ve olaylardır. Kerçek, bizim yigitlerimiz cesur olacaq ve qaydiy yalanlar, sahte şeyler ortağa çıqmasalar da, olar dik turacaqlar ve böyle sözlernen özleriniñ ruhların köterecekler. Ranet ocam, ya niçün mına asırlar boyu bizim milletimizge repressiyalar yapıla? Mına tarihımıznı nasıl devirni almasaq, er bir devirde biz repressiyalarğa oğraymız. Bilesizm, yaqında böyle şey keldi aqılıma, neden de bizim milletimiz o qadar Türk dünyasında tek bizim halqımız daima sanki bu sistemalarğa uyğun kelmegen bir halqtır. Elbette, bizim yaşağan yerimiz, cennet yerimiz Qırım, belki de bu stratejik tarafından, amma bizim milletimizni bu sistema siyasiy ya da politika milleti dep etti. Onıñ içün bizim milletimiz, ne qadar biz ziyalarımız, sanat insanlarımız ne qadar medeniyetke çalışsaq ya da ekimlik etsek, ocalıq etsek, amma o qadar biz bu siyasetin içinde oturamız. Belki de bizim nasıl keniş böyle baqışlarımız ve ebette 1783 yıldan soñra bizim devletçiligimiz qolumızdan ketken soñra bu duyğu nesilden nesilge böyle etip dağıldı ve biz daima küreştemiz. Biz Ana-Vatanımıznı qaytarmağa isteymiz, tekrar da onıñ saibi olaraq çıqmağa, o yüzden biz böyle aldamız. Bu benim tüşüncelerim, ebette, onıñ içinde daa çoq şeyler bar, amma bizim milletimiz bu türk dünya Halqların, milletlerin içinde ebette zekâ bir insanmız, aqıllı insanmız ve bizim, biz adaletli insanmız, çünki. Adalet bizim daima bir böyle yıldızımız ve adalet yolunda ışımıznı tutamız. Çoğumız, onı aytayım. Men tek-tek bir insanlarnı demeymen, amma çoğusı adalet. Bir yalancı qırımtatarnı, ebette, men daa körmedim. Bardır, amma o başqa. Amma bu yolda biz adalet ve, ebette, Aqqımıznı tekrar qaytarmağa aqqımız içün daima biz özümizni küreşirmiz bu yolda. Raneta oca, kene de tarihımız aqqında siznen laf etmek isteyim. Bizim ziyalılarımız, bir çoq insanlar millet içün bir çoq şeyler yapqan, yazğan, bizler içün asabalığımıznı qaldırğan insanlar, olar episi pek Yaş, genç vaqıtta kettiler, 32 yaşında, 40 yaşında, episi bu siyasetten. Kimlerniñ faaliyetlerini ayrıca qayd etmege mümkün? Elbette, bu, biz şimdi, men tek bu Yigirminci asırıñ olaylarını aytayım, çünki o qadar bugüngi bizim durumımızman ve bizge etken areketlermen o qadar beñziy. Birinciden, ne aytayım, o vaqıt bizim ziyalarımız, ebette, bu repressiya maşinanıñ altına tüşti ve bek ilginç 58-nci madde Elbette, sovet ükümetin bu mahkeme maddesi. Onı böyle etip araştırıp çıqqanda pek şaşırdım, onı aytayım, çünki men şimdi onı rusça oquyım, ne demek 58-nci madde, Terroristiçeskiye aktı, napravlennıye protiv predstaviteley sovetskoy vlasti ili deyateley revolütsionlıh raboçih krestyanskih organizatsiy nakazaniye analogiçno statye pyatdesât vosmoy dva. Ne deyim, ebette, bu bugüngi bugün de aynı şeyni biz yaşaymız. Bir şey değişmedi. Sovet ükümetinde terroristik aktsiyalarda bizim halqımıznı daima böyle etip üstümizden cinayet olaraq körsete edi, bugünde de aynı şey. Elbette, olarnıñ arasında pek çoq ziyalar ve ziyalarnı körgende qorqtılar, çünki, elbette, ziya insanlar o qadar çoq olsa, millet, halq küçlü ola. Şimdi pek ilgili, ilginç bir şey kele. 1910, 37-nci yılda, 38-nci yılda böyle NKVD organlarınıñ tarafından çıqaralar eki, şimdi men özüm yazdım, tatar tilinde nasıl olacaq, eki millet kontr-inqilâp terror merkezleri. Ve olarnıñ başında bir inqilâp, bu merkezin başında tura Bekir Çobanzade, ekinci merkezin başında tura Osman Aqçoqraqlı. Baqıñız, eki gruppağa bizni da böleler ve içinde olğan insanlar, bilemiz, on yedinci aprel künü 38-nci yılında qırqqa yaqın bizim qırımtatar ziya, ziyalarımız qurşunğa tizeldi ve bu madde ile, ebette, antiterroristik ya da nasıl anti, kontr-inqilâp hareketler içün böyle etip devlet haini olaraq lağap qoyuldı ya da antisovet unsuru dep, ya da nasıl sovet hükümetin qarşı turğan insanlar. Elbette, bu insanlar o qadar faaliyetli edi, Milliy firka. Milliy firka teşkilâtını biz bütün tarihını oqusaq ve onıñ, nasıl aytayım, duyğuları, olarnıñ mefküresi, olarnıñ hedefi neden Milliy firka dep çıqa? Milliy firka esas qırımtatar toplumını. Qırımtatar medeniyetini, qırımtatar tasilini, qırımtatar sanayını inkişaf etip ve qırımtatar halqını ebette oqutmaq, olarnı böyle modern ya da zemaneviy yollarğa bizim toplumımıznı ebette kötermek. Ve Noman Çelebicihannıñ on yedinci yılda başlağan areketleri, ebette, birinci qırımtatar Qırım Cumhuriyetini qurmaq içün ve onıñ niyetleri Milliy Firqanıñ, ebette, Anayasasına kire. Daa aytmaq kerek, Milliy Firqa başlanğanda, neden olar qorqtılar Milliy Firqadan? Milliy Firqa başlağanda, ebette, o başta, ebette, bu inqilâp rüzgarı ile bu değişmeler yavaş-yavaş onıñ içerisine bizim ziyalarımız, aydınlarımız kirip başlağanda, Bekir Çobanzade, Osman Aqçoqraqlı, Üsein Bodaninskiy, Cafer Seydamet, o soñra da ketti, amma men Qırımda qalğanlar, Reşat Refatov, Yagya Bayurbutlı, Yakub Zeki Mustafa, Abdulla Lâtifzade, İsmail Lümanov, baqıñız ne qadar adlar, ve olar epileri oquğan insanlar edi. Birisi ekim, birisi oca, birisi bilim insanı, birisi ressam. Ve yavaş-yavaş bu Milliy Firqanıñ içine milliy duyğular keldi, milliy mefküreler keldi. İnsanlar añladılar, esas o, milletimizni, kimligimizni daa çoq quvetleştirmek ve onı sağlam etmesini. Ve, elbette, o zaman Sovet ükümeti öyle areketlerni körgen soñra yavaş-yavaş bu bizim ziyalarımızğa Birinci, elbette, saldıruv oldı 1928 yılda ve o, onı aytmaq kerek, ve Sovet ükümetinden kommunistlerni birinciden qurşunğa dizdiler, Veli İbraimov ve onıñ yanında olğan insanlarnı. Ekinci ise bu 36, 38 yılda olğan repressiyalar. Bek Bugünki künlerge bek benzeyen, bek nasıl parallel olaraq kete. Elbette, daa onı araştırmaq kerek, neden de böyle şey, amma mence, o menim tek nasıl aytayım, duyğularım degil, baqışlarım, bizim devletçiligimiz yoq, Ve biz devletsiz olğaçı, biz daima böyle meselede qalacaqmız. Ve daa başqa bir şey, ebette, şimdi bizim, men olarnı qahraman deymen, çünki bu üç bizim yigitlerimiz, olar ne olsa da, olarnıñ üstüne basqı ettiler, işte mecburiy olar cinayetni üstlerine aldı, amma oña biz baqmacaqmız. Esas olarnıñ bu bugünki olğan olaylarnıñ içinde bu millet içün ve bizim sesimizni çıqarmaq içün bütün dünyağa ebette bek tasavurlı şey oldı ve mence bütün dünya bugün öyle şey bizim Qırımımızğa diqqat çeke ebette belki de biz bazı vaqıt aytamız o bize birev baqmay neçün amma yazışaman mına Feysbukta ve Çeşit-çeşit yerlerden maña kele ve inanılmaz, men bugün sabah Moskvada yaşağan bizim bir bilim insanımız Amet Volodarskiy, kerçek men şaşırdım, onı keçesi diñledim, o saat ekide böyle video çıqardı ve o qadar obyektiv ve kerçegimen bütün acı duyğularını bu meselede ayttı. Ve onı aytayım, elbette, Ukrainadan yazalar, Türkiyeden, Amerikadan, Romaniyadan. Ve bizim halqımıznı daima üstümizge bir böyle etip lağap taqmağa çalışalar. Bu, aytaman, bizim ziyalarımıznı. Üstünde hain dep çıqardılar. 1944 yılında çıqardılar böyle bütün halq hain dep. Soñ bizim milliy areketçilerimizni, ebette, olarnı dissident olaraq ya da tekrar da sovet rejimine qarşı turğan hainler olaraq çıqardılar ve ne qadar insanlar hapiste qaldı ve birileri sağ qaldı, birevleri hasta qaldı ve Ve bugüngi olğan şiy, diversiya degende, o çoq şaşıracaq şiy. Qırımtatar insanı iç Qırımğa zarar ketirmez. Bizim halqımız daima yaratıcı halq. O, barğan yerge ev qurar, Bağçe, bağçe besler, bala östürer. Baqıñız, bizim qırımtatar tarihımıznı biz baqsaq, qayerge barmasaq da, er yerde yaşayış bar. Ebette, bizim halqımıznı 44-nci yılında sürgün ettiler, birileri Rusiyağa tüşti, işte Sibiryağa, birisi Özbekistana, Qazahstana ve halqımız Oña baqmadan, er qırımtatarın, tatar insanıñ evi bar edi, bağçası bar edi, kvartirası bar edi ve maddiy taraftan biraz qorçaluvlı edi. Ve ne qadar beslengen bağçaler qaldırdı. Qırımda Özbekistannı biz bıraqıp, taşlap Qırımğa qayttıq ve tekrar Qırımda biz sanki anav quştay, feniks quştay biz tekrar özüm özümizni tiriltmege çalıştıq. Doqsanıncı yıllarımıznı alayıq, tekrar biz evlerimizni qurıp başladıq, bom-boş yerlerde, aqça yoq o zaman. Ve nasıl öyle qırımtatar özün toprağına ziyan ketirer? Birisi olmaz. Onı tüşünmek kerek, çünki diversiya degende bunda kerçek pek uyumsız, qırımtatarğa uyumsız bir maddedir. Men böyle nasıl baqışta turamın, o menim sözüm, men Feysbukte de oman paylaştım, çünki er qırımtatar Qırımnı o qadar sever ve Qırımğa bir zarar, şiddet ketirmege iç aqılına kelmez. Onı yaşatmağa, çünki qırımtatarlardan başqa toprağı yoq, o Qırımdır. Ve Qırımnı sever başqatan ve Qırımnı Qırımnı sevgen, o qadar derin sevgen tek qırımtatarlardır. Bilmeymen, menim, belki de biraz qarşı qayttım, çoq böyle heyecanlanaman, çünki aytaman, dört künde berli böyle bir sanki dumanda yaşaymız ve daima tüşünesiñ bu insanlarğa ve ebette bizim yigitlerimizge sabır bersin, küç bersin ve qırımtatarlığını, ebette, olar bugünge qadar böyle etip turğan olsalar, iç uyutmazlar. Raneza ocam, çoq sağ oluñız böyle meraqlı subet içün, böyle güzel Siz kösterdiñiz, nasıl bolşevikler zamanı olğan edi. Ve fikriñizge köre, mına olğan vaziyette qırımtatarlığını, özümizni nasıl qorçalamaq kerekmiz? Bu, bu duyğunı coymamaq nasıl etip, neler yapmaq kerekmiz? Neler yapmaq kerek? Birincide, unutmayıq, biz qırımtatarmız. Ebette, şimdi tekrar til meselesini ya da edebiyat, tarihımıznı bilecekmiz. Bodaninskiy demiş, bu Milliy Firkan azası olıp kirgende ve soñra da bu Han sarayın müzesiniñ müdiri olğanda, ebette, etnografiya, o böyle ayttı, Küreşmek içün Men öz tarihımnı daa derin ve güzel bilecekmen, çünki men bu tarihnı da yaşattıracaqman. Onıñ içün biz tarihımıznı bilmesek, böyle mankurtlar da çıqar ve öz halqına qarşı çıqqan insanlar da çıqar ortağa ve. Onı tek cahiller aytar, deymen. Cail insan daima qarşı turar. Oquğan insan, tarihımıznı bilgen insan iç böyle şeylerni etmez. Onıñ içün çoqça oquñız, bizim milletimizge böyle muracaatman çıqaman. Oquñız, qaysı tilde olsa, rus tilinde olsa, qırımtatar tilinde olsamı, türk tilinde, ingliz tilinde, qaysı tilde olsa, bizim tarihımıznı yahşı, derin bilmege areket etiñiz. Çoq sağ oluñız, Raneta ocam. Sağ oluñız böyle meraqlı subet içün, böyle meraqlı fikirlernen paylaşqanıñız içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu bölümni yekünleymiz. Bir qaç daqqadan biz sizlernen bu studiyada tekrar körüşermiz. Biz ile oluñız.